musica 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 salve a tutti e si siccome noi siamo youtuber molto vabbè se possiamo considerarci tali ehm noi siamo molto rivoluzionari quindi faremo una sede su minecraft ah ma molto eh proprio e la procedente non funziona no no nessuno l'ha fatto che stai madonna si vede che siamo siamo molto originali qua c'è il grano ma però se mi permette se mi permette sta laggando se mi permette sta laggando ehm cominciamo bene ad avere fame ma no amiche figa non riesco a giocare così però è giusto quella cazzo di connessione porca troia magari potessi oh ma che va bene va bene non lagga va bene perfetto va bene va bene va bene sono un abbo mangio il pollo crudo no sto scherzando e se non trovo è figo fame beh cosa possiamo fare in questa puntata io faccio in questa puntata allora torceremo le pecore raccoglieremo il grano e voglio vedere questa cosa dove è stata la telecamera vieni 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 andiamo ad ammirare quella struttura la sopra questa si chiama torre no non torre chiamiamola casetta di zio papino sgabuzzino fettente sgabuzzino fettente di zio papino ok ok zio palo c oh allora guardate ma spedizione prepariamoci allora io avrei attenzione di dirigerci proprio in questo punto dove ora vedrete una tibur x non lo so cosa cazzo devo mettere vabbè ma anche vado e metto un pene cominciamo il nostro viaggio Cominciamo il nostro viaggio Si fa a me mica me ne ha detto in che punto Dove andare solo avanti e basta Che avventura L'avventura di pazzie Non corre che poi fa a me Eh si non corre neanche perché laga quando corre Appunto Ma su farmi abbassare il video Adò stacca a basso Mo ma tu stai proprio basso basso L'altezza Eh basta io ho 5 così sta stile nel gioco E' il maiale E' il mio gioco ma so io via qui No total fame E' fame No Lasciati qua lasciamo Perché magari Lasciati lasciati non è mazzale Sta vicino a casa Bello E' spezzettato Ma non siamo già andati Si Ma dobbiamo andare più avanti Stai tranquilli Cavallo Ah un buono Merda aspetta dove cazzo è stunnavo Lo sto sbarando in direzione L'uovo Un uovo Un uovo Un uovo Aspetta dove cazzo è andato Merda Un uovo Un uovo No siamo già arrivati Non me l'aspettavo che era questo Il bordo che fa dietro Ma ma per così piccolo Il piccolo Ma piccolo Ma non vedo sto l'ago Che sta qua che si diceva Ma ma Che cazzo vuoi Girati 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 Di me Ti è fanculo Acaca Senti ma io Io vedo che qua C'è del lago Ma non c'è Cioè c'è Cioè c'è E questo è un lago Cioè sulla mappa sembra enorme Invece è una merda Che figura di merda Come dove andiamo? No da qua l'altro lago Che è una vaschetta da bagno per i bambini piccoli Vedi che c'erano pisciato In modo che andiamo Sempre nel dritto Sempre nel dritto Dove chi va andando? Ah boh Tutte le state portano a Roma Quello Minecraft Vedremo quello se Ti immagini? No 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 Andiamo avanti Andiamo avanti E di me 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 Arrivato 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 Neve Mucche Mo Bello Qua ci vuole fare un'altra casa Ammazzano le mucche No No Lasciale No No Lasciale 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 Che possono servire C'è di corsa Ammazzano il coniglio Eh Ammazzano il coniglio Che non serve a niente Fermo Coniglio Di me Oh Carbone Che schifo Tanto se ne avevo più che su Feature Guarda come zompetta Guarda come zompetta Guarda da su Coniglio Oh Qua Aspetta Ecco Lui si accoppia con i conigli Vieni qua brutto Maiale Porco Però è bello sto posto Qua sai che è bello Che è una bella cassetta Sulle montagne Manca a fare Aidi Trovi il valide di Aidi Che si accoppia con le pecore Ecco Con legno Di pino Qua Da abete Che vuoi che è Eh Perché sai Il legno di mare Non lo conosce nessuno No vabbè Il legno di pino Tutti glielo rubano È vero È vero Eh vabbè Ma chi c'ha a casa il legno di pino Eh vabbè pure io È bello Povero pino Noi abbiamo avuto sempre un piccolo paradiso vicino casa Cioè Non tanto vicino vicino Però Bello Ah però più o meno Oh la Oh guarda Vieni qua Vieni qua dove sto io Guardami Guarda in qua la montagna C'è un fosso tanto Andiamo dentro Beh li andiamo là dentro All'avventura Ahah Piccolo video Le mani Ficchiamoci le buchi Attenzione alla lava Che dici Non l'avevo visto Menomai che ti ho visto Sato allora No vabbè cacazzo Aspetta C'è che hai detto a pare qua No Eh se salgo sopra al tappo No che fa la peggio cazzata Se metti il cubo in mezzo alla lava Bravo Bravo uno scemo Aspetta c'è un'idea Possiamo creare un mini muro Così Va solo da un lato Cazzo Aspetta Che solo è quello Delle cose difficili Merda in testa Ahio No Brucia L'acqua Francia Butta il mio secchio Qualcosa Qualcosa No Francia Non c'è Mi sono morto Che figura di merda C'è Dopo Ed è morto E ho tappato il buco Di là Non devi per forza Ressumare tutto L'avranno visto Cazzo Mi prenderebbe fermativa la No Sono su Cazzo Vieni qua E lo metti un po' di torse Ah qua non sopra Sopra mi sembra più bello No Ma qua c'è un dungeon Ovviamente troverò uno scheletro Che ci finzerà Una spada Nel buco Vieni tesoro Bellissimo No No fa schifo No fa schifo Nemmo più avanti Poi almeno ci avrà qualche cosa Anche in dotazione Mettiamo se la cia esistenza Wow Ve la vedete qua Un mega piazzale Un mega piazza Fatta di rubusciati Di rubusciati che sarebbero criminali Detto in pugliese Cioè Morbetese in particolare Bari Il terronese Bellissimo Qua si è crema Ma vedi quanti maiali Ma che cos'è qua La colonia dei maiali Ma vedi quanto carbone Peccato per il ferro Che non mi sa che non è stata Bisogna scavare Sono tutti i maiali Andate via Andate via da qua Finché il cacciatore di maiali Lo chiamavo Di tanto senti Che maiale che muore Sì ma lo fai direttamente a vedere Ah la piscina Questo è il verso del maiale Che è il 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 maiale Va bene Allora dormiamo Dopo aver fatto un bortello Siamo scappati da pesci velenosi Squali Con il culo infiammato Possiamo finalmente Dormire Come due ricchioni Soprattutto Va bene dormiamo E anche qua Ah buona notte E ora dovremo Dirigerci verso casa nostra Ovvero da là Dal dos app Follow me Casa dolce casa Mi sa che ci converrà Casa dolce casa Ci converrà andare Vabbè Questo è il primo episodio Di minecraft Lasciamo Queste immagini Di Francesco Che entra in casa Dove prima Pure mangiato Come un canne rabioso E ci vediamo Al prossimo video Bravo Arrivederci Quindi Aspetta Prima di fare Un'ultima cosa Epica Di chiare con la mappa Ho trovato uno stronzo Ai ai Oh vaffanculo Con la mappa Con la mappa Ci sono Cosa ci sono Con la mappa Con la mappa Con la mappa Non è pure Ah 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 ah